Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Gasa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Aglinisak diti silid ni ka ni Lola. Iti kasta, nalinis lang ta. Kumusta kan, Sheena? Di ka di kainin. Lola! Tulungan na! Lola! Ay, napo! Gusto ko man ka! Ayok ka, Jikoy! Ita, siguradwakan ka, asaan kan ang makarwar ije pagbaludan? Urayong dagiti pulis nga umay mang tiliwkan ka! Imbag nakit din time may kayo adagos. Tatang, nanang. Kat sana nagbaligin ni Insan Jikoy iti kayat ng aramidan. Wala, hustol anak ko. Patib karam ti pakinakam mo. Madusan ti kasinsin mo. Gapo iti kinaayop na. Diya kun ipalubos ang maulit ti kasdiyan na pasamak, anak. Pagkawanan na ka po. Sana bale, sigurado asaanan ang makalibas day chay. Gaputa manayunan manen ti basol na. Kat pagkawanan na kumaapaok. Gapo iti panang baybay ak idikan ka. Saan ka na ikanaw iti kasinsin mo? Pangaasim anak ko. Mangan ka kuman. Idi pa'y kalman ngawan pulos impaunag mo. Awan ganas ko amang nanang. Pangaasim anak ko. Di ko kumapay dagal iti napasamak iti biyag mo. Adda kami lang dito'y parakan ka. No bilang tadamang lais kan ka. Bayam ida. Di mo mat nagayatan ti kasta na pasamak kan ka. Makaliplipat ako man. Nandani na ulit tinapasamak kanyak. Mawatak tirik na am anak ko. Nga masapul nga agbalin ka na tibker. Nanan, umadanit ti panagturpos ko iti kolehyo. Kunak no jak makalpas iti panagadal ko. Gap iti napasamak kanyak idi. Uray siyak anak ko. Kat matungpalan ti arapaap mo. At duha kami kanitatang mo nga umatindar iti graduation mo. Wananang, sapay la ko ma. Tada na pinta sa gasat para kanyak. Ikarkararag tayo a kanayon dayta iti apo. Dawatan tayo ti kanayon apan narabay na kada tayo. Wananang, Lola, kitkitaan na kami matlatan. Umasidag kayo diti ayan mi kaninanang. Ay, mabainak ngamin kada kayo, apo. Iso asaanak ngay mas asida. Anya kayo lakit din ayan nanang. Anya ngay kumati ka ba inyo kada kami nga agina? Da kami matlang dito'y balay ita. Ay na, agturpusan ni Sheena iti kolehyo. Naragsakak para kanwana. Naragsak kayo kunayo. Ang agluluwa kayo mat. Apay Lola, ada ka din nasakit abarikrik nayo? Awahan na po. Talagalang anaragsakak. Luan ni ragsak na ito eh. Ay na. Mala, umay kayo kit din nanang. Intayo ag kape, kabayatan ti panagiing nistorya tayo. Win ngagpaiso Lola. Ala, kibinan kayo, tamapan tayo ije kusina. Ay na, Sheena po. Inarakot na, Lola. Pakawanan na kumapok. Nabayagan day ti apasabak.
nga maging gaita. Makunkonsensya siya ang pailaang gapoy tinapagtag mo. Nabayagan a napakawan kayo, Lola. Awanin kanyak dayjay. Mangrugi tayo, katlipatan tayon tinapalabas. Agyaman na ka po. Talaga nasingpot ka. Ala, umay kayo kit din. Hintay ag kape. Nakatimplan ni Nanang. Ay, sige nga ron, Apo. Hintaan. Auntie Lenny, Auntie Edna, agyaman tayo may daksin na rong karan dito pagbalutan. Umaydak ka di si Diren. Aklunag, nga ididamo. Kasta ti kayat kung aramidan kan ka, Jekoy. Ngamawan matla ang tigaway mo. Gaputan nakabalod kan. Auntie, pagbabawya akong tinaramid ko. Pakawanan tak ko ma. Rumbang ngagbabawi ka, gaputag sagsagabakan, gapo iti dakes nga aramid mo. Masaya nga nakiti masakbayak anadadahal. Gapo iti kamaling haramid ko. Masyanak matlakan ka. Ngamnaskan nga ikarom tinagbasulam. Ala, agsingsingpet ka dito'y pagbaludan. Barang makarwar kan tumatlaang. Sapay ko ma, auntie. Ngam sana ko namang namnama. Gapo iti kinadagsan ti basol na aramid ko. Sigurado amalong suta kung dito'y pagbaludan. Mala. Ti importante, agsingsingpet kan dito'y pagbaludan. Anak, naragsak ka kadimat laang. Taumadanin ti panagturpos mo iti koleyo. Wen tatang, kat agyaman na kada kayo. Didak binaybayan. Gaputan na patagkakada kami, anak. Kan maysa, dakkel tinagkurangan mi ken ka. Iswarong banglaang alitupan mi dayta. Awanen kanyak dayjay, tatang. Sana bali? Naurnos matan ti relasyon nyo kan ni Nanang. Anak, madamag kuman. Kaguram ka di pa iniinsan mo, Jekoy. Tatang, Ala, bayamon da di na ibagak, anak. Kaya't kula amamuan, do kaguram pay laang, wano saan. Adda ka, insan sina. imayak. Gaputa kayat kakuma asidiren. Ngamiti makitak akasasaad mo ita. Nakakaasi kagayam. Ken saan mon amatunoy dagiti arapaap mo? Pakawanan na kumainsan. Dip-dip ti babawik. Gapo iti dagas nga inaramid ko kan ka. Sapay la ko ma. Tadumteng tupay ti panawan na mapakawan na. Pasensya kan. Nasakit pa lang tinakam ko gapo iti inaramid mo. Sige. Agsingsingpet ka dito pagbaludan. Tabarang lumag-an ti sentensyam. Uwan insan. Kat ulitak-takid daw iti pamakawan. Sapay la ko mata mapakawan nagtumot lang. Kablaawan da ka, anak ko. Naragsak kami para kan ka. Kablawan ka, anak. Katsapay la kuma. Tamaragpat mo dagiti arapaap mo. Itatan nakaturpos kan. Agyaman na kada kayo, tatang, nanang. Kadwa kayo anang tunoy iti arapaap ko ang makalpas iti panagadal ko. Kadita, may sa akon ang nurse. Rugrugi pay laang daytoy anak ko. Katsapay la kuma. Tanakarkaro nga agbalin anatibkar ka. Gaputa saan ama ibos dagiti panubok ti biyag iti tunggal parswa. Kablaawan ka, Apo. Adtoy, nagluto ak iti pagsasangwan tayo. Isun ati sagot ko kan ka. Agyaman na, Lola.
Ngam, saan ko man arumbang ang nagtaktak kayo pa eh. Pakaragsakak da ita, apo. Adtoy, nagluto akmat. Mangan tayo amin dito'y balayo. Agrambak tayo iti baligim, kaanakan. Agyaman nak, auntie. Mabit lang inak ayaban da nanang. Adamot lang inluto da. Rambakan tayo ti panagturpos ko. Kumusta kan dito'y pagbaludan, Jekoy? Manumot ten atawan nga da ka dito'y pagbaludan. Uwan, Lola. Adawit mi aparakan ka. Kan para kada kayo kadagiti kasildaam. Agyaman nak, Auntie Edna. Amom ka day. Maisan anay aners ti kasinsin mo. Sabay ko, ma. Tama pa kawanak ni Sheena. Lola. Auntie. Apo, Ala, tinaskan itakat nagbalbaliw kan. Kan, maragsakan kami kan ka. Gaputa ko nam amakin innadal ka iti Biblia diti pagbaludan. Kaya't nasawan, adon tinaadal mo. Wan, Auntie. Numaminsan. Kunak at idakas nga aramid ko tinang itunda kanyak. Tapno mamamok ti Diyos. Ngam ti madi, adda na irama na sa bali. Ni Sheena. Ay, katanya nga rod ngay. Ado, dagiti pasamak asaludsod kada tayo. Ngam, ti Diyos lang ti makam mo iti dayta, kaanakan. takas kada kami. Nakasursuro kami met iti sasaw ti Diyos. Babaenken ka, apo. No di gapuken ka, di awan kumamet tinasursuro. Kan aging gayta, saan kami kumamot ang makimismisa? Tamumat nga idipay. Saan kami aman nakimisa? Auntie. Ala, ituloy mo tagsingsingpot, apo. Tanya ti amom, bareng makarwar kanto dito'y pagbaludan. Makarwarak man kan saan. Ti Diyos lata ti makaamo kanyak, Lola. Ket, adda may sa akid dawag. Anya dayta, apo. Kaya't ko kumamakita ni Sheena. Kaya't ko ti akid daw manan iti pamakawan kan ko, ana. Ala, bayam takasarita binto dagitin naganak na. Agraman ni Sheena. Bareng kayat da kaasarungkaran dito'y pagbaludan. Agyaman nakta si marungkar kayo diti pagbaludan. Auntie Lenny, Sheena, Uncle Sator. Pinatgan mila tikid daw mo. Anya ti ibagam, Jekoy. Tapi naayabanda kami. Kaya't ko kumamanan ti akid daw iti pamakawan. Kang runaan kini Sheena. Pakawanan na kuma. Numalagip ko tinapalabas. Masakitanak pailaan. Ngamrumbang ang mamakawanakon. Gaputad adda dumagsan ti barukong ko. No im-im ti gurakkan ka. Nasayati kasta ka panunuta manak ko. Katusto ka. Rumbang apakawanan tayo dagiti nakabasol kada tayo. Basta na impusuan ti panagbabawi da. Naimpusuan ti panagbabawik. Ket sapay la ko, ma. Tamaadaan ka itinasaya at agasat. Sheena, idawdawat ko dayta iti Diyos. Kinapudno na, Jekoy. Umadanin ti panagabrod ni Sheena. Agpay akas nurse iti abroad. Maragsakan akparakan ka, Sheena. Ket idawdawat ko, asalwadan na ka ti Diyos iti pagilyan apapanam. Insan, Jekoy. Idawdawat ko, asapay la ko, ma, tagbaligi ka iti panagabrod mo. Tapno agtultuloy tinasaya at agasat mo, Sheena. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti
ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Gasat, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Brian Agustin. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.